With African giant. Odogwu call me go. African giant. Odogwu call me go. African giant. Odogwu call. Odogwu, my man. Oga Chidi, my nigga. See, since you buy this car, eh, I no know wetin be trekking again for my life. My brother, you know say flesh come dey chop bone na. I swear, my brother. Good friendship pays. Too much. Eh, Odogwu, make I pick something for front. Oh, no wahala, no wahala, I dey na. You dey na? Yes, I dey. Okay. Make I give you the key. You know how this car thing dey be na. In case of emergency. Yes, yes, yes. Hold on, I dey come. I be wan just pick up bottle water for there because I dey thirsty. But I go first you come back, sha. Eh, go, dey go. A few moments later. Odogwu call me go. You too sabi bad things. You dey like to dey mumu. You dey like to dey. Mona. Odogwu. Mona, what are you doing around my baby? Your baby? Yes, of course, one of my toys that I play with. Are you serious? Of course. When you left me some 8 years ago, so you feel I will still be as broke as Brooklyn? That puppet you left, Jehovah remember the boy. So now the boy is playing with some little, little billions. Huh? So you feel I will still be that same puppet, abi? See, don't worry, Oluwa has blessed the boy. So, first of all, leave my car. All this Calabar boy, na so dem dey do. I will deal with that idiot today. That fool. Summer. Sergeant Saint. Ma? It's okay. Arrest this criminal. Ah! Young man, you under arrest. Ah! Ah! For what now? What did I do? So you don't know this car is a stolen vehicle? We've been tracing this car for the past 3 months now. You will rot in jail. Oh, I get through to talk, abeg, abeg. No, not my car. Na my guy own, abeg. He go front, he dey come in. Eh, see am here, see am here. Oga Chidi, abeg, come tell them say na your car, say no my own, abeg. Young man. Yes. Do I know you? Hey! Officer, good afternoon. Okay. Good afternoon, ma. I don't know him. Come, are you Oga Chidi? No, my name is Epele Godpower. I leave this place now. Clap out for Jesus. You will die in jail. Sergeant Saint. Ma? Take this criminal away. I move it. Nonsense. Die in jail.